juo kamano badan noi badan den kabat tenggang tiado kawan noi kawan maraso ibo hidui dan kini ko umpamo buruang jiko kata bang sayo kini lah senteng muka sui hati hendak tabang mambu buang lah nampak padi masak di lereng gunung. Tonyo si unggeh bondo kabake sia kaminta tolong takkan alai takato tido padinan masa disabi urang maratok hati di dalam badan sayonan senteng kadipangakan dudua tamanu dahan tapaso paru anan basang pikan bayi tu bana kini nasib nan malang dudua bamanuang mangana untuang takkan nama so dulunya pandai tabang tabang membubuang bagurau samo gada. Yeah, come on, 1, 2, 3, 4. Bacaan do buruang pada ngaco taman nuang anta apa panya bapa mano sambil tagan tuang diara kaki surang diri sambil membawa untuang ayam atau pada tangi ko sambung menyambung dan ditanya di mana tujuan kama kaki malangkah menyipatkan sungguh kaki dah indah tantuara pangana kasawan tapi tiba di pasar bawah kama urangan dulu yang tapi kini malenya santano baik tu nasib indah dan tarui mangalo dia kato jawa kasih sia sepeda tarui dan kayu tarui bajuang dari sebuah ke sebuah untuk bisa buktikan tagak surang jo hasil palua. Dan kini ko umpamo buruang jiko kata bang sayo kini lah senteng muka sui hati hendak tabang mambu buang lah nampak padi masak di lereng gunung sayo maradai ba kata bang padinan masak dan masak takkan ajuo kamano badan noi badan den kabat tenggang tiado kawan noi kawan maraso ibo hidui dan kini ko umpamo buruang jiko kata bang sayo kini lah senteng muka sui hati hendak tabang mambu buang lah nampak padi masak di lereng gunung Bandung ratonyo si unggeh bondo kabake sia kaminta tolong takkan alai takato tido padinan masa disabi urang maratok hati di dalam badan sayonan senteng kadipangakan dua tamanu dia teh dahan dapat soparu anan basang pikan bayi tu bana kini nasib nan malang dudua bamanuang mangana untuang takkan nama so dulunya pandai tabang tabang mambu buang bagurau samo gadang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rama dari perwakilan kakaknya Raju dan keluarga mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat adik-adik aku. Semoga kalian menjadi keluarga sakinah, mawaddah dan warohmah, dan semoga cepat mendapatkan momongan ya. Adem ayem ya, tentram dah. Halo Kak Maya, selamat menempuh hidup baru. Semoga cepat dapat momongan dan semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Selamat buat Kak Maya dan Bang Raju. Semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah dan cepat dapat momongan. Nah, Fani dan keluarga besar mengucapkan selamat menempuh hidup baru kepada Kak Maya dan Bang Raju. Dadah. Assalamualaikum, kami keluarga besar dari Maya. Kami semua keluarga besar mengucapkan semoga Maya menjadi keluarga sakinah, mawaddah dan warahmah. Semoga cepat dapat momongan. Salam keluarga. Halo. Kakak mendoakan adik kakak supaya adik kakak capek dapat momongan. Jadi keluarga sama akur-akur sampai hayatnya kakek nenek. Mudah-mudahan itu doa-doa kami semua dari kakak-kakaknya, dari mama mandeh-mandehnya, dari adik-adiknya, dari anak-anaknya. Dadah. Alhamdulillah kami sudah menjadi suami istri. Terima kasih untuk keluarga besar Jamaris dan Pak Sugianto serta keluarga yang sudah berpartisipasi dalam acara ini.
Semoga kami menjadi keluarga Samawa, diberikan momongan kelak sampai akhir hayat. Wassalam.